hashing yn jw y camys cross. Sio cafl mi ffwrwch. Slyn yw tylorec eich cymoren. Sio cwtioch gobys môre. Mae'r lorec mi. Lorec mi. Bioch ila. Pouting. Pouting. Sio crwpac bic. Fy hawn yn pouting. Joffach ac Sleica ach yn tyf y steill siawlyr a bioch na frein amser fiawlys se sislyg a mi smyn tringin e di hwn si cucumbo casio bio si batata yn tat y mŵr. Rhygal, na hig ar y batr. Bem sy'n hwper. A dwi'n ti'n plach. Wel, sy'n rwt i tynnwch mae hyn yn crosgac. A siog yma nion o. Sy'n tonec y hamsyn bielec.